Ukhrul da pangthokadoriba Shiroi Lili Festival Meitei Singna Yaoba lakpa matamda Kuki Khul FAORAGA CHATPA YAROI HAINA Kuki ZOLAND Protection Command KOUBA loop amana reference number amadi tarik yaudana thadorpa serol amana khangalakli serol asina makha taraduna hai karigumba Meitei Singna Kuki Khul Phaoduna Shiroi Lili Festival saruk yaba laknabadi aki akhang pokangani haina akanba awafam sing Thamlakli Meitei Singna Kuki Khul FAORAGA Shiroi Lili Festival CHATPA yadanaba sabsana thingani haiba awafam singsu serol aduda palle ningsingba yabadi Kukizo Village Volunteer Eastern Zone KZVVEZ KOUBA organization amanasu serol thoktuna Meitei Singna Shiroi Lili Festival Yaoba lakpada Athingba pigani haina phongdokiba laikrabani police ki maikaidagi loop asigi matangda thizilluba matamda Kukizo Village Volunteer Eastern Zone KZVVEZ KOUBA organization amata laite haina phongdorakiba laikre handak amuk nauhaunana organization amana thadorakliba serol asigi matangda mari lainaba singna kari karamba action lawkhatkrabage haibasi achoba wahang amu oirakli